N sta na si kaza di favor i nos tudu dos nu ta trabadja. N ta da-l 300 euros tudu mês i kontribui pa konpra di kaza. Agó N kre sabe si é mi ki ten ki ta linpa si kuartu tanbê. Dja N ka sa ta pode más. Boas mosinhus, boas, boas, seja benvindu a Pode Stória. I nhos ben pa más un stória di oji. I oji ten a ver ku es situason dilikadu di un minina ki sta na kaza di si kunhada i si kunhada sta kuazi ta faze-l si npregada. Bon, fika li ku mi na stória ti fin pa intende stória dretu. I oji tanbê na fin N ta fla-u kal ki é palavra ki N krê pa komenta ku el li. Má, sen más inrolason, nu bai pa stória di oji. E fla. Dja N rezolve konta nha stória. N ka sabe si é pa li ô nau. Mi é un minina di 20 i poku anus, N ta mora na PT ku nha kunhada. N ben na final di 2022 i el e aseita-m na si kaza i nu ta daba dretu. Pasandu un anu, N ben ranja trabadju, la ki kuzas komesa ta fika mal. Ami, senpri N ta faze tudu tarefa di kaza, ménus linpa si kuartu pamodi ela ten maridu. Dipôs di un ténpu, N konsigi trabadja na un fábrika i ela e fika ta kritika tudu kuza ki N ta faze. Nton, tevi un dia, N fika ta sabe ma sénpri ela tinha gana di trabadja na kel fábrika ki N sta. I mi, N fla-l pa e bai dexa kuríkulu la. Mas N ka sabia ma ela éra sínika. Ela fika ta sabe ma mi ma N ta resebe más ki el i e ka fika kontenti. I tevi un dia, pur un sinplis kuza ki N faze, e txoma família na CV e konta koizas tudu o kontráriu. Ta fla ma mi ma N ka ta faze nada, ma N ka sa ta obi, ma N sa ta faze kel ki N kre, sabendu ki nha trabadju é pur tunus. Nton, N fitxa koraji, N bai pergunta-l pamodi ki e sa ta txoma ta fla. E fla-m ma mi ma nada N ka ta faze, ma N ka sa ta obi. Ma gósi ki N tene nha trabadju, m'é sô pa N djobe nha kosta. Pamodi ma si N sta la, ma N ten ki ta liza si ropa, ruma i linpa si kuartu. Sabendu ki ela ta txiga di trabadju nada ka ta faze. I nen fin di simana ela ka ta faze pamodi e ta sta kansada ô tene dor na kosta. I mi, N ka ta konta algen nhas prublémas. Dipôs di kel-la, ki N konta nha amiga kuzê ki pasa rialmenti, ela fla-m ma ela sa ta faze-m di npregada, pamodi nha trabadju é txeu más kansadu ki di sel. I mi, N ta da-l 300 eru i N ta kontribui pa faze kónpra. Agó N krê sabe opinion di nhos sobri se mi ki ten ki ta linpa i aruma se kuartu tanbê. Bon, xa N da-u nha opinion, minis, inda stória ka finda, má xa N da-u nha opinion na kel párti li. Bon. Bu sta la di favor na si kaza? Sin, bu ten ki ta sabe kila. I é bon ki, pa kel ki N sa ta lé li, bo bu sa ta faze bu parti. Agó, kuantu a linpa-l si kuartu, nau, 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 mi N ka ta atxa ma ten obrigason di linpa-l si kuartu. Kela dja el ki ten ki ta faze. Ki ka ten prubléma ninhun bu fla-l kela. É u ki N ta atxa. Mas, ka nu perde foku, nu kontinua stória pamodi inda ten más kusa, mosinhus. Nton nu kontinua li na stória, nhos ba ta dexa nhos opinion tanbê si el ki ten ki ta linpa se kuartu. Nton e fla, Ela ten dos mininas i kes dos filhas maioria das vês ta porta mal ku mi, mas nunka N ka ta faze-s nada, pamodi tudu óra ela ta dexa ben klaru ki ningen ka ta sota se fidju. É kes kuzas li, gentis, é kes kuza, é kes kuzas li. Modi, yo, modi, modi, sértu konportamentu tanbê nu ten ki ta muda. Agó, ningen ka ta sota bu fidju, mas bu fidju pode injúria tudu mundu i kansa tudu algen kabésa, ne? É di kel-li ki mininus ta kria malkriadu i dipôs óra ki es ta grandi, nhos ta pergunta, Undi ki N era? Undi ki N fadja? Hum! Nhos konporta é désdi mininu ki ta idukadu. Kontinuandu. Ami N ten un filha kantu ki N ben i senpri es faze tudu pa es ajuda-m senpri. Mas mi N ka ta trabadjaba, N ta linpaba i fazeba kumida pa óra ki es binha. Mas dipôs di un ténpu N poi nha filha na babá pamodi N ka atxaba vaga. I N ta trabadjaba, mas N ka tinha kontratu. Ti ki fábrika ben txoma-m i mi N aseita sen fala ku el. E ka fika kontenti ku kela. Ela ka sabia ma mi ku babá di nha filha nu fika amiga. Nu ta falaba di tudu. I un belu dia, N ta entraba trabadju di tardi, N bai dexa mininu i babá konta-m munti kuza ki ela inventa di mi. I e fla-m pa N ka fla-l nada. I asi N faze. N bai nha trabadju, N sai di noti, N ben pa kaza, N atxa-l na kuzinha, nen N ka konsigi odja-l na rostu prapi. Mas na kaza di algen, Bu ten ki ta atura tudu. Yow, kel-li ki é ki é tristi rialidadi na kaza di algen, né? Txeu bês bu ten ki ta atura munti kuza i inguli munti sapu, sima ta fladu. Mas, si bu ka toma kudadu tanbê, es ta faze-u panu di txon. Nton, bu ten ki ta ser un koxi. Vizigolu, toma kudadu na kel sentidu la i kontinuandu. Un dumingu, e grita na nha filha i mi N staba xatiada. N pega nha filha N bai poi deta. Ael e fika ta manda boka i mi N pensa kela ki e kre nen N ka liga. Dipos e fika ka ta fala ku mi. Kel parti tanbe ki e ka nada sabi. Bu sta na kaza di algen, ma bu ka ta fala ku kel algen ki bu sta na si kaza. Ou kel algen ki sta na si kaza ka ta fala ku bo, ta mostrau klaru ma e ka kre teneu la. Dja nhos kustuma pasa pa kes ipizódiu li? Modi ki nhos faze pa nhos sai di kel situason li mosinhu? Nhos partilha ku mi li na kumentáriu i nu kontinua stória pamodi stória li éra bon gosi ta tinha respósta, má nu kontinua-l. Nton, sigunda-fera éra feriadu, e sai ku minis ka fla-m nada, e ben ka fla-m nada i mi tanbê N fika ka ta kume. I N obi-l ta fala na telemóvel ma mi ma N ka sa ta obi, ma N sa ta faze kel ki N krê i N ka ta faze nada na kaza. Kuazi un simana di kel brinkadera la, N bai fala ku el i sigundu ela, mi ki ten ki ta linpa si kuartu i di si fidjus. Mi, N atxa ma kel-la é sô motivu ki el sa ta djobeba pa e fla-m pa N saíba di si kaza, pamodi e ka teneba koraji di fla-m pa N sai di si kaza. Nton, N fika ta linpa si kuartu tudu dia i ela ta ben di trabadju, txiga, kume, deta, nen pa laba losa. I minis, Mi ki ta konpo pa bai pa skóla tudu dia. Hum. Ker dizer nton Madonna fika ku vida di madami. Ainda pur sima inpregada ta paga pa trabadja. Ai mundu gentis na modi, na modi, na modi. Ma nu ten ki ta ten un koxi di kel spiritu umanu go. Favor, nu odja sensus na kuza. Pamodi si ka ta da. Bon, minis, stória sta kuazi na fin i oji bo ki txiga ti li, komenta si. Nu ta poi un kuza rilasionadu ku kel stória li. Komenta si, Kada dóna ruma si kuartu. Komenta si, Nu baradja kes otu kuriozu ki ta ben lé kumentáriu. Es ta fika sen intende nada. Ami tanbê N sa ta omenta so omenta prubléma, má prontu. Bon, ba ta komenta i nu bai pa final di kel stória li. Bon, mi N fika nen stories N ka ta pode faze dretu, tudu ta inkomoda-l. Até ki el fika ta fla si maridu ma mi ma N sa ta bota-l piada na stories. N kre sai di si kaza antis di ela fla-m pa N sai. Mi go N kre sabe kal ki é nhos opinion, si é mi ki sta eradu. Ai, xa N da-u nha opinion, nha amiga. Bon, nha amiga, analizandu kuza so pa kel ladu ki dja bu konta li i sendu más neutru pusível so na kel verson li, nau, bu ka sta eradu. Si kuzas é sima bu fla li, bu ka sta eradu, mutu pelu kontráriu. Dja bu divia prokuraba bu kaza mutu antis pra pidi txigaba na kel pontu li. Mas tanbê, N ta intende ma bu debe tene un sértu prubléma na atxa kaza, inda más bo sta bo so ku bu filha, u ki é ka fásil, né? Mas pa kel ki N lé li, dja bu pasa pa txeu kuza di bóka kaladu. I si bu kontinua ta seita tudu kes kuzas li, kualker óra bu ka ta aguenta guarda más i já já ta ten risku di nhos bua kunpanheru na piskós. Nton nha konsedju é, prokura bu kantinhu pa bo ku bu mininu. Komu bu sta na inísiu inda, kumesa sinplis, kumesa pa un kuartu. Bo é mudjer, i mudjer sénpri ta parse un kuartu más faxi. Djobe otu alternativa i ka bu fika nesa di komodismu i ba ta seita tudu sô pamodi bu ka ten otu opsons. É u ki N ta atxa i é u ki N ta atxa, né? I bo ki sta li ta obi, kuzê ku ta konselha-l a faze? I bu atxa ma es sta erada? Dexa bu opinion li na kumentáriu, fla-li kuzê ku ta konselha-l a faze. I un kuza go ki seria bon, mosinhus, un kuza ki seria bon, éra si nu ta tinha verson di tudu ladu li, né? Mas difiselmenti ta ben parse algen pa risponde, nton é ku kel verson li ki nu ta fika. I bo ki stevi li ku mi, obrigadu más un bês pa akunpanha-m até li. I kel-li foi más un episódiu di Pô di Stória. I mi é Rapazinhu Salina, bu kontador di stória, ki sta sénpri li prontu pa konta-u novu stórias, prinsipalmenti stórias di kriolus spadjadu na mundu interu. I bo, si bu tene bu stória pa konta, ka bu izita, envia bu stória na link ki sta li na diskrison, ki dipôs N ta konta bu stória pa li. Bon, ami dja N bai, até daki a poku ki N ta ben ku prósimu stória, i prósimu stória pode ser bu stória.